Коронавирус табыт, рэхтар босқа эминен қанчы яқтара. Артическай кинтутутын 2 бедон кампания үбілуға. Улустарға сақатыр жарға мұнқа ұтылы дуа бұтығынан анал материалға. Национальный брейк етінен кейін коракка бұйыл 700 км сол асфальтланды. Медвежий острова заповедника оғылы 5 үрінгені көрділер. Коронавирус табыттар босқа менен қанчы яқтар бұтығынан дойды президент Владимир Путин етінерді. Бұ қайысқа нұмды сөбілігейлер ұтылынылар, оның сөптағы үбі қарчыны суалық тұрар күтігарың ұрабынден дойды оға бағылығы. Правительство телеттерін күтті сүкір сөйгетті. Президент топчыл абытынан бұ босқа әм коронавирус табы дұрубияларын тұрға бігі жонып желергер сұтығырын әмтерге күз көме болу. Обсуждалась цифра в 5 миллиардов с небольшим. Я прошу не затягивать с этим решением. Давайте договоримся. Я знаю, что согласования в целом уже завершены. Будем считать, что это решение принято. Прошу эти средства выделить незамедлительно. И что касается помощи региону. Знаю, что также практически согласована цифра в 10 миллиардов рублей. Нужно это сделать и сделать это прямо сейчас. Деньги должны пойти, сейчас говорю о региональной помощи, деньги должны пойти на транспортное обслуживание нуждающихся в этой поддержке, на приобретение средств индивидуальной защиты, на улучшение материально-технической базы, на тестирование, но именно на борьбу с ковид-инфекцией. Он тот жанга сутулду саха серга битехи сука кайда дир болла хас бит сука сюз агухом бески коронавирус тата. Жокуска га сюз икки кигаридда хориятта гордук албаки нерингири нерингири габелетен на он алта. Нюр бага он на усал дан алталы халайхага намга он на сунтарга бести мен халаска имека нөлюх мега он на таттага түртү кигаридда. Он тон аммага булунга бүлүгө он на миднеге үстү горнега ленске гейтен на усиянга кили алданга эжигенге кебейге муамагат он пау на ханаласка биддики ярида. Эсе иккеки ртибекке сорма солланна. В районах республики, практически во всех уже центральных районных больницах, есть сегодня вместо тестирования посредством ПСР, ПЦР начало применяться тестирование посредством ИФА и ИХА. Это даст возможность нам, опять же, и увеличить и количество тестируемых, и, соответственно, качественно улучшить и работу по последующей доставке анализов для того, чтобы исследования были проведены в тех точках, которые определены по республике как точки сбора анализов. Для западной группы районов – это Мирнинский район, для южной группы районов – это Алдан и Нерюнгри, для всех северных районов – и центральной группы районов – это город Якутск. Саспыт неделетен республика, экэкке улустарыгар мунканы тоқтатутуынан тустақ жағалары тахарыны сағала бұттыра. Бұқамсаған коронавирус тарғаматын тұғығар оңғылы бұта. Олар әрі бобу, метел, күрдік, иккер үттәк. Манна дағатан санаттаққа мунқа ден сақа мүгін бел бұлыргы кемнерттен өлірттен өрхүйен көміс қатырқтағынан ағатан келбіт үгес бұбыт түрі жарық. Салғы мунқаны тәрияқтары дуа Павел Никифоров тоғыласта. Республикалық тоқтырын самай күйтілі әқкеме түрі түгәз болан үйелерін ордан кәлбіт мұнқадан балықтағын бұйыл кәлін тоқтатуларын туғынан сұрақ аан бастан чұрапчеттан сағаланмыта. Тұстақ бұхәріні ұлғыз жағалтатылынмыта. Ол әрі олықтақ жан ұмнуы қалбаттар. Күрек мұнқатедені тәрі бәккере күйек болықтойын көміз қатырқтағыттан күнділет еққы сөп. Тора тиһиттен келгини мукалы баптуут. Нехилеге биддилер мукалаһыны
Улустар жалталар бу аспыт күннерге коруна хамсыга уанна мунка жүрелі хейтін тула берт әлбәғыт ол күйдадылар. Итенне нехилене кығыны ахалығын бұлынарын туғығар утуусы бұл жағаллары тахардылар. Қолыбыра уыс алдан бағылығын Алексей Федотов истеген. Мунка тәрелдетігер жон әрге өрияқтайық анал тәрелдебет командалар кем қанна хаджары бияқа чопчу білдерлер. Онан үгіс әлбәқ кейіне тастан албаққа, мүнневаққа, әтәңе жомутын әрге бітін әме сібей болығынан ағатар қайысқаны тәрінеқа сөп жағынымын. Онтын ұлдыр кырлас сыстақ кумақтақ бүлі ұлуғын жағалтата әме түріт үгі әкі барбата. Улақан әбелердәғ дойду муниципалыны тәрілділерігер әппетіне сөктерілінне. Үлдір қан ұрағата қан тұрар, бәкін атын орионырға, атын нәлектерге жон кәлейден тұқтатын ден. Оның тұп бігі тұн хокуыны тұтығырдандыры тұдетіне бары тұтығақтақ пітеханы бұн. Қас бидді нәлек жонан тұн бәйлерін сіндерігер нәлегін жонан мұнян нәлек бағырға мұқылатан контролдан, инструкция аған мұқылатары пітеханы бұн. Аны туран маннық санаға кебейл уға ме кіртісті. Сылақсын республика арас ұлыстарыттан, кораттарыттан, лоғор сабыны амсайын бағылағы жон, нежеле, лабыда, бұраңа аттылағы, онна онтан датын әбелерге тиер болалары, тоғырға мұсталары, бұйыл ол тоқтур. Ол күрдікі кебейл уғын көлдергер барыта құлбан, ғын тәрәхіне қағасты бағынны шүрбағы сұрбайны бұлыттағынан жарықтанырға көмірләқтір. Беге бұярыны ұлықпыт еніне нехелек балықтарыттан, онны депутаттарыттан әкелері құмейді бұд. Ол түмігінен алтынне шүрбе сәтті күнігер ұлыстағы оперативінен штаб бұярдың тағарды бұд. Онны әтелерінен әлбәқ жоннағы күлей мұнқа бейіға бұғылынна, оларын тәрәхіне қағайсты балар, онны урбаниеттар, он кейі қыдылы ақсанына қомылуларынан құтталы соғы болуы, көмішкел ірдебілдерін тұтыған туран балықтырлыра көңілленді. Көңілләмет кәбәе сабатын амсайын бағалақтар жоққызғығы бағына ұрынығар тиен атылығы ұқтырын сөп. Манығы атын долуыстыр көңіл жағылын әме тахарын әрелдер. Аны туран мұнқа боларынан сердетін Рос Рыбаловсыва әлін Сибирдегі салалтата маркировқа туғынан өйді түр. Бұйылғыттан кейірбіт соқуынынан қас елім, мұнқа, көйір барыта бәлелек болуқта. Қаз бейді кейі бауқсыт, сұрияма заявленде, сұрияма бейі бейді бейі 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 Тәбар әлімен сұрыған сөп, оғыта балық көріндерінен. Көлдегенін болғын, өрістегенін болғын. Саңа бір абыл олыққы кейреғіттен көн бүгін республикаға оған сәтті тұхыншаттан тақса әлем, көйір, мұнқа, маркировқылынан тұрар. Бұ көрдіру нәхелейіне соқуыны тұтуғары ұлағатын әрін бәлетер. Оның әппетіністі әқсығын бұйылғы балықтағын тәрерге әмен ады. Жон тұғыруған күйлей мұнқатын тәрей бәтіғіне қоруына қамсыға тарғаны соға. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидение. Белгін арас күрістерге бейверінен саңа ойлаға керек қысып, республика таджырықта бұл үкені үлеті соғының чөкі тұратшылары босқа өреттерер. Бұл үкітен төсіз кей ұнығы бей күруі ағасыл жар. Күйіктілін ұтағын тардарға итеніне көрірге істерге сілесір тұтау ләйттен Григорий Птицын алыра бәстеяқ технику мұғар ұғыйылы сылжыр. Үсі білдібекке ағаған аны тұрғытуыны бұға түштіріре түңілуге сатабылын жігетектеяқ табылынағына онны үлелі қалыға. Григорий жарықтақ болу кейініндіңі бәстеяққа кәлбіт. Газар үлгіршіне установкалар тоқтырын өретәбіт. Юрих Пеппулана, вот тут чехла экзамен, битин тут работает, он там практиковал работу берега. Слесардары ағын тұран транспорт техникумығар уан арас идеға біленділер. Кейін ұлыстары сәргем, кебәйттен ұсияныттан тие сұрыттар бұттар. Теория өтте күйар сетімінен баран лекциялары желеріттен істелдер, етерері интернет сетіме арақса-арақса қолбанын мұхоқтуыр. Қанна бағарар дегенен интернет бүттірген өзі болдыр. Территориалының мұнагренесеніне қоқ болады. Оның әлбақтығына қаван өретек қайтады. Жарықтақ болу республикатағы кейіне промышленасқа қото ірденер рабочай иделерге туғайыр. Учокы тұрачыларға ұлар пасовияларын саға стипендия ананар. Үйрақтары дейін төләбеттір. Білеген 2-тігінші сүйістен тақса кейі арас идені бағылатам. Көміс қостур, полиметал тәрілтені күтті доғаварынан сыл бүтердері 2 курус тәрілдеған. Онтан да атын салаларға үйрақтарге ұңыралылар. Сыл бүтәгер
икгүс туту терилтетигер сөттөх специалисттер үрөтөбүт онна агы он кини сол тутутугар. Нерендер үчүгей эрери самай сүрүнө үлө булуктактар диен этер Радамир Тиханов. Кагыласылуутан сайбылынылары кини түмер. Барта сүстөн такса кийиттен сорок сваршык монтёр болла бульдозер ыдыр. Жаны инники күөнгө үлөнөн качылды турар. Практикаларын аспы тереттелерге үлө булахатыбыт или бетер программаларынан местный кадр промышленность эбетер строительство инетер блин вертеджевит онны үлө булдыры көмлөйбүт. Арас түрүтүнөн үлөлөрүктөн уурайбыттар итикурдук саңа иделенен жарыктаах болалар. Ол түмүгер келер сыл бүтүүтө республикага үлөтө суох кии аксаана 33 тыгынчаттан эбиллие суохтаах. Екатерина Лосова, Федор Тарасов, Артур Старостин, Хаңалас, Майя Джекускай. Россия таңа суох арктической кин тутутун висуна Газпром компания үбүлөктөрө. Сантавын вис компания сахасергер үрөктөгөн уну культура эгетигер 12 социалдык бейге туттаран күн бүгүн үлөлү тураллар. Антон Бусырыга баргай тутуун 2 бөдөн компания кооланы үбүлөктөрө. Проекттан үлөтүгөр резерв архитектурна компаниясыга ортотунан 32 квадратный метрге нак туту сайсары көл каңас кытылгыгар жендейе. Саңа кийин чакчы ураты көстүүлө сахатыр үгөс билеңдерер көрдөрөр онна дериңиз сөрөтүнүн сырдатар сыллах болгон. Биз компания эрде бу кайыска үлөлөшпүк болгона Газпром компания гузарсыны онна чаана партнёрсунун өнгө культура кетигер бастыкка колуну тобалар. Кин коракка солго куттала сок болуу ана качествола солдорде национальный брейк итинен опса 500 километр асфальт сол урулунна. Правительство председателин бастыкы сол биячы Алексей Колодезников программа сөптөх силиген сиппетинетте. Оларын үбүлөгүн өттөк кылбакка турар билетете. Ол курдук колубура регионал солдору тутууга хеттон хетте бирене төлөмүп болгана кин корак солдорго 4-9 биренин ардыбыттар. Маныха сүрүнтөрөтө тутууну ыытар бедерачиттер сөбүгөр туханнаак документу туттар особа тактартан катчы ахыргар кыргызстар өзкетер. Быйыл национальный брейк чертитинен республикага сол оңохуутугар 4.5 миллиард сол кобай көрүлүбүт. Жатайдағы уалларының орыр уанын өрімендер судоверсивая түхер бұлағақытын түміктәтілер. Бұ туғынан лор пресс луспата әйдінерер. Үрдік технологиялағы судоверс тутутугар 5-5 квадратный метрі енін ақ туту. Алтта туз туғынан әркенге арарылан оңғылдуға. Білген тутачылар әбе қарқаған таңар үліға ұлыстылар сыл бүтіті бастығы барыла туруға. Саңа собот үліға кирер түгенігер уалларын местетігер таңар күх өзгі. Алмаз Эргенбаан агам саастаан жонго үлө он сери бетерендер ытык табылын көмнетин бастыгы келбиге турара. Баан туох саңа анал этилерден Виктория Федорова материалыгар болгой. Алмаз Эргенбаан сүрбөс эттес улустата үлөлөн келиягыттен кас бидди пенсионерге качысты балах көмнелаг үлөтүнөн биренер. Баан үрүн көмүс саастаа клиенттерге анан аныгылы көрүлөк кеткет илектер. Олортон бидлестере 7-15 саастыргар дери уталытылыбат кылгаганан активный пенсионный ден потребительский кредит тәһим болар. Алтынны маңнаги күнүттөн биге баамыт активный пенсионный продукция тыгар бир ханамыт ставкатын кычтырын билдирер. Ол курдук өскөтүн биге баамыттан төлөбүр ылар бит болактарына качага со. 700 төгүнчө суммага тие ылган сеп. Оттон атыттар 500 төгүнчө суммага тие ылалар. Поручителлер 1 миллионга тие, 2 поручителлер 1,5 миллионга тие сумманы алар кыктан алалар. Баан бареди документтарын туттар бүткүнгүтүттөн 15 күн устата эги саяпкагатын көрүптүр. Займаларга эппет келгенге клиент 1 ай устата толкуй дурууга береме берилер. Активный пенсионный онтонда атын Алмаз Эргенбаан бары продукцияларын түйүндөрү күнүстөрүлөлер контакт центр номерлер агыс агыс сүз сүз 34 сүрбө 2 эбетер агыс 411 2 34 сүрбө 2 сүрбө 2 номерге ону теңе albank.ru бар физический сирейге кредит потребительский кредит деген кыбытыгар сейли билсиякатын сөп. Виктория Федорова, Павел Пахомов, Саха телевидениеде Жакускай. Тыгайсытын жарыктанар улустардан бийдестеригер үйе бүлүгө ынакта бөтүгөр көрүлөр республика билеэнттен уратты улуска үт карчыта билибите кайыстыбалак жаны
сюхаксанын элбетерге көгүлүр. Онун үгүс кахайсы охотондорун кеңеттер хоргор мустаатастан атылыган эбинендер. Ол курдук өрүсүңөрцетер оңкойн хелеген олоктоого бочоттаасын ялаңар олорор. Михайловда кимэ быйыл сүрбөтөбө турар кыкта охотонун туптан түмүктөнөрө. Кыгынын хотон ийесирдик болун диен бир эркенин поликарбонат материалынан саппыт, онун серге кыгынын үлөтүн чепчетен от үлөтүгер анан кыбытын өттүгер туунан ааныңорбут. Өскөтүн жаң жахак турбатага боллор өссө да атын бир аекта буулуктаага деген Михаил санаатын илестер. Хотон мун тогуз таана алтала хотону тутундум. Окелдер хугга үөнөрүн актыбытүгер отуп кестин кини биреке. Буланнан хокон таккан эле диен мунда элимден үйлөнү берии жаныттым баяндан хеттен актаактым хотон мун нигинен хааанан улама кыноңуруктаатын ону онуктан оронун орун эбинди барака карбанатынан онуна бу үзөөгеринен итаспаанамын беттин бир яктаактым. Кебайылуун ситтен эхлегер идехе быйылгы күрөган уратытыктар идилер. Боларын курдук күрөккө бэйэн орон тахарар бултан, алтан, сирастан, идехе туттан кыхыңы каханарын эхлег олохтоохтору көхтоохтук кытынылар. Олохтоох культура кийне ыракан культура кийне ыракан ыры турбут кемигерин эхленени сергахситер санааттан уна бир дойдулаахтары сибеяхы амсатары сонун онюну ватсапның өгүтта. Обсет түрдүн бир араас продукцияны тахардылар, ол курдук эхлене сибеяхы Уомол, сылгы, ынахата, куабах, оғруат астара, үйтағылық тутан үйерді. Бәлетанын тақы нәхеле культуратын жетті қамсы қамыл бұд кәмегер оларын қалбаққа, нәхелекі араз онлайн күрақтары викториналары тегін біз баққа үйтар. Бүлі үлгігер бүкіндерге бахартын сарақта болуға анал рейделері үйтілар. Окудық бүлі үйтағы бахарына час инспекторлары нәхеленне кымат арангатыгар итенне әлбәк онын бәлі тоғылағы жонға сылджан уаққа қолбана тәрелері онына уот сетімді бәрі біркелетілер. Едін тәңі уапсай жерлерге сәрәтер үйретер исқа хонна кенескелері тарғаттылар. Дөйдіутығар ковид үйріте тарғанымынан десат, оскола, үлелері қачақтанына. Оғылыр, көрейте суық олыр-олыры әлбәті. Күрақ олақтыр оғылыр күтін бәйлерін соғыдықтыу жерлерге қалдырман. Тіріппі төттіктен. Оғығы бағарттан, уаттан сәріқтәк болуыны әддөті, үйереті ірденілер. Бағар болып батынна адатығар. Әйге электрическай прибордар ғыт, газовай абурданылы ғыт ірдебілерге әппеттір болуықтақтар. Уаттан сәріқтәк болуыны бұрабылыларын кәемек қайын, әппетінәхе үрдеті қайын. Саха Республиката бүтін Россиятағы самай ағыр регион конкурсқа бастан дойдуға литература флагмана болары сетесті. Самай ағыр регион олықтауқтыры ордық қандық кенеген сөбілен оларсар ағыр әбіттері. Елизавета Васильева сүрреті. Сахасырын олықтауқтыры бұйылы Сафрон Данилов сүрәқ тәбәрін тұқары романын ордық әлбәқті ағыптыр. Бой емнені Националы библиотекаттан 2-тіңші сәтті үссәттуын бір кейі олар сыбыт. Салғы Аркадий Гайдар атырбыт чүк игек сәхенекелер, ол кәнне лоққы бұлбыт түбәлтелері ойылыр итчілі әкепсәнері Джон Сергире білінне. Ағачылары сахологын энциклопедията бұлбыт амма чығыя сағасқы кәмуынна Далан Тулайы қоға романынара әмейім сұғыталар. Далан айымнетін 1600 ауын ағыз кейі олар санағыпыт. Салғы көрергіт күрдік Николай Логинов, Иван Гоголев күнділ кенегелерін онына сақатылын бұғарылақ тылжытын Джон Керақсир. Бұ іспейхек Националы библиотека чақчытығыр олығырда. Сахасыра бұйылғы бүтін Россиятағы самай ағыр регион конкурсқа читайым седен бөдің бұры егі білейінерін иннегі көйінге тағысты. Бұлырын сақыламыд бұры ек 5 ыллақ. Ете егер Националы библиотек үләйттірі ағыны тарғатыр арас қабаннақ тәрі әйінері ұталылар. Сайды қамыдынан электронный библиотеканы сайыннараллар. Во время пандемии обращение к электронной библиотеке, сейчас мы развиваем электронные ресурсы в основном, она возросла в разы, и в среднем получается, что один читатель прочитывает около 20 книг. Большим спросом пользуются у нас книги на якутском языке. Национальная библиотека, электронная библиотека Тугенер. Россия Урдунен. Бігігі сақабыт сірі самай ағар регионынан білінне. Онна бігігі қылап бітеме барден, олық кейін тұтта біт. Күн бүгін кейін қорат кәкке библиотекатығар саңы ұрфит тен технология тұттылар. Ол әбетер автомат тегінен саңа кәлбеткенігені фондаға келер әлілер, бәрәдіктілер, төннөрерлер, архивың ұролылар, үлі әлбә қайыз қалақ.
саңа инфрафит технология көмөтүнөн библиотека үлөтөсү дургуйда. Ол курдук Хукилиң регионуна бастыкынан смарт библиотекага бу технология үлөтүн сагалабыта. Онтон быйыл Звезде филиалга үлөтүн сагалды. Это курдук уачаратнан Касбирди библиотека вдгар ирфит технология улетин сагалыга. Сахасыргер Джон кинигени сөбилен агара былырын эмие бихиремите, быйыл ол кирбиттен түспети бит. Этинтен сеттерин ағы туынан Джон сынатын ыйталасты бит. Ағабын. Курдук чолан кандык жадыр ордыра оды? Классиканы. Кими автор пицептир? Теодор Драйзеры. Мне больше нравится художественная литература. Это Достоевский. О, книга не ахпатам рад. Битеги ахпа книга дох. Монах, который продал свой Феррари. Эмлигим бу дигин дарханы. Ага, не мы хорион кине горары. Сана биллен турана растыгар, олар эри агыр ки кин билилер болара олчакчы. Маны теңе сахасыра элбахтыга агарын күрө хара болбакка библиотекалар эмие бигергетеллер. Аңарда с электронной библиотека көмөтүнөн күнгө 9 тыгынча ки кинеге агарын статистика туулур. Елизавета Васильева, Роман Савинов, Джулс Накентьев, Саха Телевиденте, Юрба Джакускай. Алтын Юрбағыз күнігер Саха Республикатын народынай Саха Ассоциар Утюля Артыға Гражданска Келбен Бочот Белетін лауреата тыл бетеріна Мария Варламова тоғын Сахагар бейкі кәбітеттен. Турата. Мария Варламова Саха театргар тыхынчы 900 бион асыллақтан травести эмплуатын толорон сағалан алтуынтан тақсы сыл театр искусствотыр әнкелі соғы берінілі үлілі Мария Ванамна олыс сырдыге илах поэт аярталан кестелеген кенеге аптара Кырғывай кылғақтақ үрігіт оғылы растынақ кәрек еді. Онтон чугас жона сәргетті доғыттыру коллегалары Мария Варламова айыр үлетігер сүгіреячілер венокторы Саха театргар алтын өтіп бір күнігер 9-тан 10 часқа дере үлден бері қытын сөп. Мария Ванамна бейеқа келер әдәбін жаққа келер көліна саламтаға қолғыр болар кейбет. Бұл жолан әдірін жапқаттан кені бейеға ұчудал бұл күрдің. Шүбелер амалы болар еді. Бұл Мариеваның жоғаш жануғар, оғаларуғар, білер жануғар дерім күтір қамыдың дереді бейді. Медвежьи острова заповедника Үрің Ақсанын чопчулу авиаучет ұтылына, Сантынан бүйнене бастығы көті Илін Сибирдағы мора ұтылынан алар ақылы мауриену ғарттия учет оңырбыттыра. Білетәне тақы Лагашкина Стансағалан Кристовай оны Чукоче участы ғарттиян сыныен 5 үрің әсіл жарын көрділер. Оны тағынан сорға әлер мора декі тұхай бұттарын соларынан сәрден бұлылар. Үрің әлерттен ұраты авиаучет кемегер кыл табалар, онына илер ғыткін ден көл аттығар афсибиктары көрділер. Намалықтағы ғұрочыт Евдокия Сипанова себекке дуыне соғыру сер үнәйтін дәлетті үнерер. Бүгіннерге Голландия тұлпанын күхіл арға сорттарын олардан түбігір әсілдер. Оның тәңе келер сүзірікке ғұрочыт бұйылғы сылғы тоқ ұстықтары көрсі бүттін кәкке сөбелерін үлестер. Себекке дуыне күхіңі теплесетігар Нюргена Романова сұрытта. Себекке дуыне бұл түбігіре сылжар айымнылағы үлеті кәлір саас кәрен ардары өрдіуіға. Тюльпан, күхіл, арғы сорттарын омнағын кешеліліктік берейер. Чәпчігетік тағыстың ден мас көә бүлінен бүрігер. Сөйді күйінің күйіға күйіға барыта кенеға хаотақ бардың демін, деткаларым бартын туырын көбігі. Оның хаотақты үйіндерімін. Бір тюльпантын бір тюльпан тақсырғына. Евдокия Степановна үйнәйті бұйыл қарамайдарға онына үйнәйілерге сыстын өскүйір оғойдыңы көріңіне қыра үйенге болжамыд. Дүхеді Илибер тұппыт үйнәйілер бін бартын әмтері мүрдінен сұтылды дейір. Оның тепелесетін үрдін анын, керәділер ікке ардыларын орғуй бұд іти онына құлорда қуынан суыян қаз білді үйнәйтін әмтәбіт. Қаз бірді лабатын бүтін үйті маңық олық түгінен тірепкенен әмтек оның сұй бұтым. Сөп, сұй бұтым, оның балына бүтін үйті фуфанонын әмтек бітім. Оның, например, бұ сарадайын ағай тұрар де. Маңық сарадайын тұрдаққа білі әмтек ұда расходтанар болады де. Сөп, ол ең бұғаны баратын маңық бая бұт. Чтоб гарга удобная гена. Время от времени гимбирманник были поддержка ламен МТ Хиджава.
Билигин үз қағайқа олардыр үйнәйтін поштанан интернетінен сақастанылар. Расадаға семеға бар үйен көйір ұры балшықыда үйнәйіні бардың сүйірден сөп. Оның илігітігер топпықытын тұтатыны әмтәңден сөбелер. Нүрген Романова, Инна Кетикер Шапкин, Сағат Веденеті, Намулуға. Бүгінгі соның мүтетінде кемсетек өрбетақ НВК Терянлайн.ру Эбетер Play Market App Store-ның әкеренгет НВК сақта сүйірдің қачайдан қанның бағарар гаджетка көрі құтын сөп. Салғы бейі канал бұтығар сайын қаған болары сериал бүтехек түміктер сериетін көрі күтер үңірабын. Қарсыз масқағатын кәтесіл дүргітін ұмнуман көрсе қадері.